Dia masuk kerauhan nih, Mak, kan. Ané cén cita-cita mangku. Da nyak dadi mangku. Ada gitu. Pang kuda dadi calon wakil terus kalah. Nah, rencana nak busan ya mati. Begitu? Bo panggil kén Sang Hyang Suratma. Adi sing mati? Nak ya bongol. Ternyata. Adi ini nyaman gitu. Ale, ale. Nah, sing kéngkén gumi tua, gumi lengkap, dini kan WC misi molen. Molen. Kadén cang kloset, ini molen dini. Yén ditu ngences, sing semené madukan jak enceh. Tapi gumi tua, gumi hébat, gumi sugih, melah garasa plus gudang. Ngenceh ditu di samping témbok ané baru tu jeg Kuala Lumpur ternyata. Serot, nggih, suksma, sebenarnya tiang sareng sami ring Désa Tua, désa yang paling tua di Bali. Dija ngalih désa paling tua kéné, wah, dekorasi top. Sponsor koné né. Sugih ja gumi kertas minyak anggon nulis. Iya. Nah, cang bang nasi sing misi kertas minyak anggon nulis malah. Sponsor kita pada malam hari ini. Inilah Oasis Dekorasi. Jangan itu keyboard, jangan lagu. Ibuné jagi musik deh. Pang lah ci gaé to, pang makan gaji buta to. Sponsor kedua, inilah Buddha Gonjer Dekorasi. Sponsor ketiga, Maxi Sound System. Sponsor keempat, Krama Adat Tua. Oh ya, malu. Krama tua ké, kramané truna sing berempot. Ini tua kan. Sponsor kelima, Molen Kamar Mandi. Mula gumebat. Yang dini ké mau nepuk prémbon cara Calonarang jam 11 mulai. Terus karuan tuh ibu-ibu uling mererot rejang tuh. Ané kéné-kéné tuh. Ada pusungané cerumah tabuan. Ada ané agak lépekan mungkin tuh uling siang mapayas persis cara kurenan tiang. Yén kurenan tiang milu ngerejang tuh wuk rejangé malah. Kurenan tiangé jumah kéto asal pernah ngerejang désa muruk sing nyak, tetapi tampil sing malu. Wih, kurenan tiangé cara kuir. Cit ceremek. Cara kuir. Cara kuir. Ah, kok bébék dan tuh. Sing kuir. Oh, yén ia bang ngigel nak lén, cek ngigel kéné mau agem né joh kéné. Mungkin dia cara kuir. Kéné dia berjalan, kéné berjalan. Main jit tuh. Yén kurenan tiangé nak soléh, Bu, yén cara niki, Bu, dia jegég-jegég. Baju putih, kamben kuning, selendang, pangus kurenan tiangé lén. Baju putih, kamben pelung. Isi sanggul parak, samar. Kulit sing selem kelau. Magelang India, jaman jani kan nak mau nganggo tas M tuh, ya kan. Tas kurenan tiangé kampil di sini. Yén kurenan tiangé nganggo tas nak misi HP besik ke pura sing taén nganggo canang. Kuangen sing taén nganggo tas cenik itu misi HP neka di pura mabakti, I Didik aja. Mabakti begini. Mangkin mereka mau sepa. I Didik bunga. I Didik ada ada. I Didik kuangen. Yén te purnama mabanten cara tuni tilem, apa adané tilem, temu ané madan Buda Kliwon Pegat Wakan mabanten di sanggah, mabanten di sanggah besik panglima ngunggah canang. Cekrek, munggah di Facebook. Munggah di Instagram, munggah di TikTok, munggah di YouTube, terakhir munggah di pelinggih kanti kiang Betara ngantos. Tapi luar biasa dikit napi dekorasi dengan alami dan luar biasa menunjukkan bagaimana kita mengurangi sampah plastik yang ada di Desa Tua. Makanya kurenan tiangé maan peraturan cuma masyarakat sekarang kurangi penggunaan sampah plastik. Kurenan tiangé bu berpikir jadi nah operasi plastik tuh. Berarti harus kutang muané né. Jadi di pura gua mulai, wih, ingat cenik sing ngoyong-ngoyong né. Mun patriarkalin asal itu. Ini luung saya kamarnya, memang, ini ada nih, memang aja, memang. Ya bisa, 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 bisa. So, dua, telu, ya, telu, ya, telu. Dua banjar aja kamu pis bedik nih. Kudu lah kalah sama nyalon. Yang ini, ini, mererot, mererot. Mererot, mererot, kamu, mererot, mererot, kamu. Dia nak galak itu, cang sing bani sing. Namanya siapa? Darwin. Benar, ini cara bobotoh kalah gitu kan. Bang bagus nak itu. Adané nyén? Darwin. Darwin. Wih, Darwin. Putih sama kulitnya. Pun buka katih gitu maksudnya. Ini adané nyén? Cendana. Cendana. Cendana Kupang yo. Pedas. Ini nih. Arya. Arya. Lu nyakur lu. Nah, jadi yang bisa menyebutkan nama kepala desa, sing bisa, nama bendesa adat, sing, nama Bupati Tabanan, awang, sing masih, nama I Wayan Koster, sing masih, nah, boy, sing kujang, kujang hobiné cita-cita. Mangku. Yén nepuk nak sombong. Cita-cita apa? Mangku. Dia masuk kerauhan di makan. Nah, ini cita-cita apa nih cita-cita? Cita-cita. Oh, cita-cita. Dulu kan bangsa ada masalah. Cita-cita? Kapal. Hah? Jadi kapal. Kapal. Oh iya, ini cita-cita mangku, kerauhan makin kita jadi kapal, ngeliak kayaknya, Pak. Ini cita-cita apa? Mangku. Sing seken nak cita-cita, sing dadi polisi, tentara, nah gitu-gitu modelnya. Dadi apa cita-cita? Polisi. Polisi. Nih, ulang, ulang. Cita-cita. Ada wakil bupatinya gagal cerita. Nah, cita-cita dadi apa? Kapal pesiar. Oh, cita-cita ke kapal pesiar. Nih cita-cita? Mangku. Gila mangku. Mangku di pura désa, pura dalem, pura dalem nah. Kon dalem saja nih. Lagi upah. Bis. Lagi. Hah? Saya ngoyong malu. Anehnya saya cita-cita dadi polisi. Gedéan apa? Cita-cita kapal pesiar. Iya, budi uman. Cita-cita dadi Man pis limang tali salto. Man satus duk kerauhannya nah. Cak. Jajan pipisnya coba-coba oleh. Asli apa sih? Nah. Kelas kuda jani. Lu. Carané nganggo pipis né to onyangang belanja nah. Hari Senin nganggo dasa, Selasa dasa, Rabu dasa, Kemis dasa, satu minggu itu ada 7 hari. Berarti nganggo 70 nubin kurang 70. 100 tali kuangin 70, kuda nu. 30 bin 20, anggon meli layangan. Nubin? Dasa. Bin dasa, anggon meli buku tulis. Kuda nu? Tali. Adi mang tali bin dasa, anggon meli buku? Lah. Lah, nabut lah, kuda aman. Hah? Oke. Nih. Nah, nengké, baju nengké. Hah? Nah, santai nak, Bro. Kalau wongnya kasih nak. Nah, nah, dua nak mau tuh cang oleh. Yang paling konsisten, cita-cita mangku. Sisanya apa? Kapal. Nih, mangku, minjam nih. Ya, siapa? Polisi. Nih, pesiar. Nih, dilah mangku. Nah, setungkara seni dan adat budaya tetap ajeg di Desa Tua sampai kapan pun. Nah, kéwan aja kang seni dan budaya, cara busan alit-alit, semangat, pas luar biasa semangat, nyak ngigel-ngigel, kéwah, kumat yang bah. Sing ada nak cenik-cenik, megamel gini sing ada generasi-generasi muda yang patut ditiru dan diberikan contoh dan diberikan acungan jempol. Telek ada, pakaian telek kanti apa ngenceh, paling kanti pergi ngenceh pakaian telek. Semangat tuh. Boleh nak orang luar biasa, tapi mari diki, makanya mangkin tiang mau berpesan kepada semeton sareng sami, bagaimana Desa Tuah niki tetap menjadi favorit dan primadona, harus dijaga kebersihan lingkungan dan kebersihan semua dari segala sektor, dari sampah-sampah yang berserakan. Sepakat nggih? Harus tuh. Nak kéwah kira tuh. Cara zaman jani tuh, tiang ngajak nyamuk, kéwah. Ini ngebogoh ke tengah gini. Betawang ibu gitu, saluk BH anakmu. Puk muncuk nyonyon cicil deket panci di pucuk. Ngagen san pregina tabuhé. Nggih. Mainan ci gendingan. Ngagen sajan misi gagal tuh, Bu, jak ngagen. Kayaknya mulai ke tangan diti, Pak, megamel lah. Cetik ke besik-besik dah. Nak kerék, oh, jelék orang. Nu sing jelék-jelék cuma wok. Ya. Sirep nana. Nah, istirahat malu nah. Sing seken. Wih, bengal ci melahirkan itu bergerak banyak nah. Adi gitu. Lekad panak mangku dadinya nah. Ané cén cita-cita mangku. Da nyak dadi mangku. Adi gitu. Pang kuda dadi calon wakil terus kalah. Cang kan bungurin ci. Beli Komang sayang, suudan beli berjuang. Pidan icang suba nawang, beli tusing kal dadi. Ci udah sukses, cang makanya gagal, cang. Ci itu gagal hidup ci. Semut. Duh, ngening tuh ben jangan langsung histeris, cang. Bukan lah. Yang penting kan cang berani mencoba. Daripada ci ngusul di medsos, guyud di medsos, tapi tidak pernah membuahkan sebuah gerakan apa-apa. Tolih nyama di Tua. Biar tongos ni di Désa Tua, Désa Tua, desa yang sangat tua, tua artinya bijaksana, arif, dan kesatria. Dija ada désa benang kena sret, tua, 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 baru langsung. Hanya di Di marga, dija gumi dan nganyudang jembatan tiap tahun. Nah, kan lebih luung jembatné anyut daripada jumah, Cik. Jelemané anyut, Don. Jembatané gila. Désa Tua né désa ané bani mempelopori program bersih-bersih, bersih-bersih. Mayadnya semangat kanti peteng, sing perlu apa-apa, sponsor, sponsor, dekorasi sponsor. Nyemak lu ada nasi, Ben. Sponsor. Oasis dekorasi. Kuda liun sponsor? Lima. Ci kuda man suara dini? Yu dini, ci nok hari ci tim cang ini. Bukan hanya tim sukses, tetapi nyama braya sampai kapanpun tetap nyama. Hei, ci ingetan nih, Bang, ci jani sing kampanye mai ngigel bondres nih, suyeh wi. Hah? Tapi kan ini liu sponsor Oasis. Oh. Pudak, Gonjer, dekorasi, Maxi Sound System, Krama Adat Tua, dan Molen Kamar Mandi. Molen itu sponsor tuh. Oh, sponsor? Iya, nah, ada nak nyaté kuangan luluh saté molen nak ngadukang luluh. Sing cara jumah, Ci. Dini konén ngejang jit kopi, dikesat kopi. Jumah, Ci, nih, kopi, Pak. Manis nepi pahit. Pang telu jelema matakon, jelema pengarah, apa sih ada teka? Beda tapi nak mula gumi. Ini penyakit. Dija nak ngalih kopi? Sing ada kopi dini. Nyeng lah timpalné, ci lah timpalné. Adi bisa jiwa pesu. Kopi dingeh. Sing ada, sing ada kopi. Sing bisa ci kéto. Coba munyi kéto. Sing ada. Ya, sing bisa. Coba sing munyi. Nah, sing ya lucu. Nah, sing ya lucu. Coba ci munyi. Nya. Ah, sing cocok. Sing ngidang ci cara cang jak dua, cang jak dua kompak. Adi bisa kompak. Cang jelema paling setia jak dua. Oh, maksud ci? Mangku ci. Adi misi ci. Mangku. Mangku. Cang mangku, ya mangku, ci sing. Bapan ci ba mati. Ba mati. Bapan cang ba mati, bapan ci kok kondén. Wéh, matiang bapan ci. Bapan ci ba mati. Ba mati ges tahun 2021 wetoton ke. Tahun kuda mati? 2021 tanam cangkeng ke jani sing mentik-mentik. Nyén? Bapan cang. Ugan mati tanam ci. Tanam cang. Bener sing mentik, nak ané mati tanam sing mentik. Coba bapan ci tanam mentik. Tanam bapan ci mau. Mati olas tanam. Adi bisa nanang cang lagi tanem ci. Men nanang cang ba mati to, nanang ia ba mati, nanang cang ba mati. Nanang ci kudu idup, tanem mo. Nak rencana nak busan ia mati. Begitu? Ba panggil kén Sang Hyang Suratma. Adi sing mati? Nak ia bongol. Oh, karena bongol idup. Oh. Oh, gitu. Berarti cang harus bongol né. Pang mat sing mati-mati. Yén ada nak ngedumang pica lantas milu bongol. Dija. Oh, tangen kuping ci. Timbung orang pica, dija. Mati-mati nyul. Sing dingeh. Yul. Ada bis né kaldem jani. Kuda. Aduh, jeneng ci ber Eh, itu macam-macam penapu pelatihan né, cek ci. Ngigel, ci malu, ci lantas. Ngigel, Sing ngigel, cang ba ngigel, si malu cang ngigel. Nomor satu ngigel. Benar, benar nomor satu nak kalah. Tapi bin 5 tahun cang maju dadi pekaseh. Pekaseh, pekaseh. Sabar, Ngap, sabar. Sebenarnya Sengap nak kalah, sing geus né tuh. Ah, sing kalah. Sing. Tapi kéngkén. Kuang suara, gén. Patuh, Not. Iya, nak liu ngelah suara. Adi bisa kalah baya liu. Nah, éngkénan nih. Tapi da ci nyinggung-nyinggung kalah sanget taén ci matalang odalan di Pura Dalem. Oh, kan mulai somo lagi pesun. Kéngkén riawat nih tuh. Ah, riawat, riwayat. Bukan cang nyalon kan panitia di Pura Dalem mulih. Pak, tiang kal nangiang rangda ajak barong. Barong ampun pragat, rangda pun pragat. Tapelné déréng wénten tapel barong. Kuda 80 juta, cang nyumbang. GWS. Apa GWS? Ini kayak itu. CGT. Nyumbang 80, begitu suara mantep putus. Lagi cang minta balik. Berarti geus ngereh nih tuh buung. Hah? Ngereh lado buung berarti. Boleh juru sunggi kéné di tengah, Pak Ipa. Tapel sing misi. Prajapati buung ngerejang. Adi bisa. PKK jam 480, 490 nyumbang ka Bayak. 18 man suara tagih ka Bayak bin. Lain cik itu. Lu kena cik. Igal. Latihan uling minggu latihan. Ci reuni mai tawang ci. Adi reuni. Mun seko bubar-bubaran ono. Ci ija tuh. Tangi yang mulih. Cang nolih molen di dunia. Aduh, nolih molen. Kenal, Dik. Ci ngujang. Bisa mikir sih dia. Sut, sut, ngigel, sut. Oyong, sut, ngigel. Eh, pedalem, Kang Jublah, pedalem. Sing, sing, yén ci pules kiap, cuma. Maksud ci, kéngkén? Dia benyah latik gamel né. Men ci kiap pules si banci mau gitu né. Budang bading ci ngurdo. Apa bener? Sekan ci matur né, tinggal ada penglingsir-penglingsir né. Matur ci sekenan do ibu PKK uling jam kuda mapayas kadén ci. Uling jam kuda? Uling jam 7 mapayas. Makanya ada macem-macem wantilan balik. Molen nu di belakang. Nu resmikan cang ada diresmikan oleh wakil bupati gagal. Keras. Tapi hebat ini Ini balai serbaguna yang sangat tua diresmikan oleh Gubernur Bali Ida Bagus Oka pada tanggal 10 Januari 1992. Keras. Adi ci apal. Baca belakang. Tapi Balai Banjar ini kan hebat. Swadaya masyarakat membangun bersama, gubernur meresmikan. Ci cara Balai Banjar, ci ibah. Oh, cang man masih ibah tuh. Masa? Oh, man ibah, buung benahan Balai Banjar. Adi buung? Ci kalah soalnya. Apa judul prémboné, kai kan anggon ibu bahan? Kekalahan Sengap kedua kalinya. Adi kedua kali. Oh, bukan. Pidan? Cepok. Cepok. Apa cepok kéngkén? Oh, ngoyong ibu. Ada gitu. Cuma sing ngelah pipis, betelah adep cang. Tanah lon né bawa payuang cang masih nak meli sing ada. Cang kan mau ngarahin yén ci kal dadi mangku, dadi mangku gén. Misi ci, bé. Campah ci meci ci, ci jak cang umur ci selisih 19 tahun jak cang. Meci ci mawa ci mai. Mémén ci to cang mitranin pidan. Ané si duri itu luwung tengah, Bu. Ungut ci milu-milu kan. Oh, dadi mangku mamitra. Pidan. Yén jani sing dadi koné. Mun mangku, ci kan mangku masih. Bisi ci. Sing dadi alpaka ci adan itu. Nak bo seken-seken matur, Jul. Ci apa sing tawang, ci? Sing nawang mangku né. Oh, ono mangku. Mangku. Yén cang ngokin ci. Mangku Golden Sengap. Bes lantang. Kungap. Men ci. Kunyul. Men cang ri mangku. Kupuk. Ci ningeh berita mangku nyabatang kleneng di bumi. Oh, biyen betul sama aja. Nyabat kleneng kéngkén. Muruk ngleneng umah cangé ngap cang kal dadi mangku, Puk, pin telun mawinten di purnama kedasa. Masalahné kéngkén, uruang ngleneng, uruang ngleneng, kéné cara ngisi kleneng. Yén pada dadi mangku, da kayang duur ngisi, betén ngisi, kleneng kéné, ting, ter, ting, ter, ting, ter. Mana neng, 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 coba, coba, neng, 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 bisa. Oh. Tapi gitu asal bo ngleneng, mantrané ilang. Asal mantra, pesu klenengé ngoyong. Latihan 3 hari, bisa, bin manéné mawinten. Pas mawinten kan nyoba kleneng, liang kleneng baru, tang, neng, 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 hujan. Krebek, nguyuh, kopian. Sos, sabatan kleneng. Selat tembok menah kleneng di jalan. Wah, paling pemedeké nguber kleneng. Itu madan Mangku Wayan Sastrawan di Mangku, di pura pesimpenan. Nah, biar cang ngentung kleneng, yang penting kan cang sing taén gagal. Hello Kitty budal. Ngempu payung ngigel tulus, beli balon man. Hebat tuh, tuh. Makanya ditu hebatnya dadi pregina. Maksud ci? Ih, iraga nak ngayah kén Sang Hyang Taksu tuh. Oh, ngayah né. Bah, ci jeg nu ci ragu. Oh, ci. Ci sekenak. Ci apa ci? Ngayah né. Ci takut ngayah? Sing. Cang taén sing takut ngayah, cang itung ika taén sing itung pipis. Tuh, mara bener. Tuh mila-mila ci jeg itung pipis, kan? Ngayah. Bang, panitia ngitung. Maksud ci né? Ngujang cang ngitung pipis cang nggon panitia nyén. Oh, gitu. Wayah dayan bonyol. Ketek besangkai antam ketas kai nyén. Apa ya kena ci ngomong? Matur kén semeton sareng sami, pang bisa cang bo maan pinanadian mamunyi ci matur-matur. Nah, matur cakupang lima. Engkén bu makang pendukung gitu. Oh. Tuh, pragina jaja ni suba ngemeduman. Udah, bu, bapak cemurin ci, pecik celo lele, kapulangin nyumpang gitu. Ada penglingsir sekenan di banci matur. Masih bocol ci ongkon mai ke perjuru itu. Lek ati iraga dini jero bendesa pemangku. Serati makejang mai tangkil, kéngkén iraga dadi pragina pang bisa nyulurang sor singgih. Lah, ati ida PKK né dong, yang kuda nama payas ngantos sanci kan. Atur. Pang beneh iraga kéngkén, surang mani dadi pragina ngaturang pangastungkara, panganjali, pang bisa. Sekenan matur né bubuh ngantos sanci. Jam 12 ngalih dék layah pasan cai. Mani. Oh, matur. Nggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami sané wénten iriki mugi kenak rahayu slamet. Jangin koma, Dik. Matur to ngomong pang bisa jangin koma to memunyi adan to. Matur to nganggo titik koma jangin koma. Misi titik. Misi koma. Nggih, Ratu Ida dané koma, semeton titiang sareng sami koma, sané wénten iriki koma. Maksudné sing kéto nyul, inggih dané sareng sami gelekang komané. Itu pesuang. Nggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami. Sané wénten iriki. Nah, betek ngamah gelekang bungut ci. Cara becing-becing kan to. Sing maksudné kéto. Nyul, nyul, cang kala ngajak ci makala benang ibu dija ci ngigel. Désa Tua. Désa Tua. Désa Tua, Kecamatan Marga. Né gumi paling spesial. Apané spesial ini? Sing ada tuan kén désané, bin. Bo tua to. Saja. Saja, makala cedeng ngawag-ngawag ci sekenang. Jani tugas ci ajak cang to nak khusus. Makala ci dong ngawag-ngawag ngomong kangin kau gumi tenget ini. Tenget mah serem bisa dong. Maksudnya? Busan cang kan parkir ditu. Jo. Ditu. Di jalané. Sing masuk angin to. Oh, di garasené. Aw. Begitu. Cang nepuk glemo ngamah glemo. Jo. Ajan bani sing naik cang ditu, bawa mara tua tu muput. Mah, ada glemo ngamah glemo kata cang. Mak tepuk ci. Tepuk. Apa namanya? Tangkahné. Nak menyonyonin satu. Yén tawang menyonyo kan bareng né. Bungut ngawag-ngawag ngomong apa sing tawang. Jadi kéné. Iya. Tugas ci nak kal ada yadnya. Ngalih tirta amerta sambilang jani kema nyenawang nyeman tirta man kurnan. Ci yén pikir cang, sing ngantén-ngantén kanti umur moné 12. Yén kagét taunné ci sing ngantén, ci kal kirim cang ke Pangkung Tiban. Ah, tugas apa to? Kremasi. Ini wong to, cang biasa kremasi jak kurangné. Ija. Mila biyen ke Pasir Kuta, biyen ke. To rekreasi, Nyul. Né kremasi mau borbor di kompor, bros. Maborbor. Oh. Yén sing ci ngantén bisa patuh nasib ci. Ajak nyén. Ajak to. Apa cang bo hampir dua kosongin cak ya. Udah gitu? Beno pun lagi ngantén jani bang waktu 4 bulan kén krama kal dadi mangku. Makanya ya kal ngalih janda. Cang wé, cang maruk kadéné apa pesan ngong. Iya. Ada janda di mengusik, cang, cang. Iya. Ing tengah mana ada kok, cang. Cuma ada janda. I Prengki ada. Susu kan bahan cukup. Jadi gini, ci ajak cang, ajak cang, ajak ngalih tirta amerta man tugas uling panitia karya. Nya. Nah, ya gitu dah kapan. Hah? Sing sisi magambel nak magending jadi temanya. Oyongan awak. Selegang yén melajah ngeleneng tu sabatang ngeleneng nah. Tuh, gitu, Len. Terus. Kowe bali. Nah, nyén né. Nyaihang munyin keyboard jak bungut-bungut né. Kowe bali. Tertarik. Nyet. Minggir. Cowokné belang bungkem. Eh, belang bungkem kadang icak kulo. Wé adi. Nguda tumbén tepuk beli adi, jeg semakin daki. Nguda nyai menyi buka kéné kemo jedang ini. Ditu ada molen adukang nyai ajak luluh kén semén. Kadén beli cakal bangunan. Ini kan maksud beli. Ya, tiang batis ngudiang. Nekek nanti. Amplasin deh, jangan mau ilék. Amplasin. Amplasin aluh-aluh. Tuh, ini nengyal tuh, nah itu. Eh, céléng rayu. Beli. Nguda tumbén tepuk tiang beli ajak moko-mokoan. Nyagoban beliné cara céléng beli buka jani. Galungan suba liwat, Kuningan masih suba liwat. Apa masalahné liwat punya Kuningan ya Galungan, apa masalahné? Sing matampah poloné. Nak sing perlu matampah, nak bisa nampah iba. Oh, bisa nampah iba? Nampah iba. Nyén adané? Gék Rempong. Aku Gék Rempong. Kamu nggak tahu aku Gék Rempong? Ya, ya, Gék. Ya, aku spiral loh. Spiral. Oh. Gék Rempong. Iya. Dulu kau suka padaku, sekarang kau meninggalkanku. Masalahnya? Ternyata aku jatuh cinta sama bangke setengah hidup itu. Ci, mau punya kok kipak kamu baru. Ai, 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 yang singnya. Ai, jijik. Apa nih, jijik? Ada téh béncong cara ci becek cang bungut béncong. Tapi nepuk Gék Rempong agak terobati luka cang. Kalong-kalong bulun jeringé. Jering-jering bulun kalong ya. Apa tawang ci? Begening. Oh, kunci A, kunci A. Kunci A. Dadi beli nu jaja. Engkén beli. Unduk tresnan beliné, ning ranayang beli buka kéné, ngidih olas dong tulungin beli. Beli percaya adi lakar sida. Ngubatin beli saking tulus manah suci. Apa saya banget? Oh, oh, ya. Sabar, nah, diriku dulu mengendeng, nah. Nah, sing misi OAOE jadi. Sing misi OAOE. Mic-nya boleh dinaikin lagi sebentar, Bedi. Adi ditu lah. Bunyi kita masa kau. Beli tiang nak demen. Nyiapin kingin ja beli, tiang nuntut kijang ja beli, tiang sengsarakin ragan beli. Tiang percaya beli lakar Ternyata. Adi ini ngelakuin kita kenapa? Nih, polane bangke idup nih. Ini kan maksud ci. Ternyata. Ini bangke idup. Ci, Bang. Jangan benar nih. Berarti jangan benar. Jangan salah kita nasi ngomong. Betul, Bang. Apa orang ci busan? Nak muani. Ya orang ci nak muani. Ya. Olah aluh bungut ci orang nak muani, nak muani beten menjagot bungut ci ya. Oh, lawan, oh, lawan. Dagang canang di Peken Mengwi lawan. Ternyata nyi ada main jak kapuk ternyata. Tapi nyi ngorang demen jak cang. Kan dari awal aku nyari kamu, terus kamu nyari. Tapi kenapa kapuk bisa ngesot? Berarti nyi ada main di belakang cang ini. Eh, nggak ada, Wi, beneran aku tuh. Sing percaya cang. Kok sing percaya? Men busan pas sedang raga mesra-mesra, ngudiang celeng ning ngukul. Nyén orang ci main jak iya. Aduh, sing cang main-main eh. Ci main aja ya. Hi, aduh, ih, pengen. Eh, pengen. Ternyata ci SCTV. Apa SCTV? Satu untuk semua. Mana ya, ya, aku bukan wanita seperti itu ya. Apa seperti kamu bilang Pak Adam, aku main-main. Men buktine mara ngudiang saling saut jatuh. Mana iya nyautin lagu nih? Untuk apa aku mempertahankan kamu yang tidak pernah memandang seberapa besar cintaku? Tegak nada busan. Lanjutin. Mana? Bagus. Tiang demen napi beli, nyayangin beli sebilang wae, ngeningin beli kidung tresna, rikala lakar sira. Uwe nyai, delebihan munyi, icang suba ngintip nyai tuni. Waktu nyai di kamar mandi, barang nyai metegul kuri. Nyai nak muani. Eh, Pak Harto, eh, Pak. Nak muani. Saja nak muani, nak muani kan cai. Nyén orang ci nak muani. Nih. Rempong. Mana ya nama yang gek rempong? Ah, sing percaya. Sing percaya kresek poleng tuh mau grup aja apa-apa. Rempong, kapuk, panjul, desak rai. Ah. Pangi pun ada. Tadi pangi. Awak, saya pangi ada lucu. Lucu aja papat milu cang macelep kemo semenjak kalah. Iseng cang buka data, gek rempong, nama asli I Wayan Gede Sumendra Jaya. Eh, gede aja bahagia aja kamu ya, mana? Oh, ternyata adanya Sulendra. I Gede Made Sumendra Jaya S.Pd. Apa S.Pd? Singkat S.Pd itu apa? Guru berarti ya. Sing S.Pd samping pura desa. Apa nih? Alamat nih. Tempat tanggal lahir Penarukan Kerambitan 17 Mei 1997. Agama Hindu, jenis kelamin ragu-ragu. Ija, di KTP sing ada jenis kelamin ragu-ragu nah. Men buktinya misi KTP jenis kelamin L strip P. Ya. L mencoret, P mencoret berarti kan ragu. Dija ya, aku yang dicoret tuh cuma P kan nih. Aku mau ngalih lo KTP di catatan capil. Ada. Bungut. Dija nggak KTP? Di catatan capil. Catatan sipil disingkat capil. Apa sih dawang ci ya? Oh, kepala desa disingkat kades. Ah, kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala dinas. Kadis. Kepala tukang. Cat. Aduh, ih, aduh, aduh, jijik. Adi jijik kan ci terus? Tuh, Bang Mentok polone. Patnot. Sabar, sabar. Tadi sih nggak gitu. Masa neon sih ngetok ras panjul. Tadi sih nggak gitu. Men sajan. Mungkin tuh. Sing kan. Duh, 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 duh. Bin tensi ci santai. Betelah, cang berpikir, cang. Enggak. Cang bapan cang mati. Ci bapan ci mati. Nyi bapan nyi mati. Nyi bapan nyi mati. Iya nu idup. Jeg iya tensi satak gone. Iya mati nyanan. Masa bapane jak mondres. Ayo, jangan. Oh, nah, rencana nanang cang mati ngap. Yo, yén nanang cang sampai mati bahaya suargan. Adi bahaya. Adi kéto rang ci. Ngaé seka gong, seka gong bubar. Gara-gara nanang ci. Nanang cang, ngaé seka santi, seka santi bubar. Kenapa ia sing dipanggil-panggil oleh Sang Hyang Suratma? Kenapa? Takut teket di suargan, suargané bubar. Bang, pang énggal nanang cang idup ini. Nanang cang milu sih idup, Nang. Mau, orin mati énggalin, Dik. Kéto sih maksud cang. Yén saget nanang cang mati, cara jani kan jak Onyo sing ngelah nanang. Oh. Ci sing ngelah nanang, ci masih sing ngelah nanang. Mani makarya lantas jumah ci, makarya jumah ci. Anggaplah nanang cang to nanang ci, nanang ci, nanang nyi. Oh, saja to, Mén. Mémén ci nu idup. Nu. Mémén ci nu idup. Nu. Mémén ci nu idup. Nu. Bang cepok-cepok nanang cang kéngkén. Eh, sajan buang adané nanang ci to, Bang. Ci bani jak mémén cangé. Apan sing baninin? Mémén cang sakti. Dadi apa bisa? Sing liak. Wow. Mémén ci bisa ngeliak? Oh, ada dadi kuluk kan, kajang kelion itu. Dadi apa? Dadi kuluk. Ada, mara muruk, mara dadi kuluk. Ada di bojog, sing. Apa pun di bojog, apa ke alas ketaton, nyén. Ah, dadi celuluk. Air, tah, dadi celuluk né sing mebok to. Dadi rangda. Sing. Mana dadi apa? Dadi helikopter. Nih. Lah, apa dadi helikopter? Bisanya, eh. Oh. Kan teka uli nyiga jam 12 lewat 1 menit to. Jam 12. Nah, jam 12 gitu ya. Sing lewat 1 menit. Nah, terserah beci. Oh. Ya, nunggu balé TV di balé dajo negak kéné. Bener. Negak, negak, negak. Ah, negak. Ya. Terus? Ajak kuda mémén cangé. Sing, maksudnya kayak koné negak. Mémén cang jak didian ngujang jak liu. Kéngkén ci oleh negak, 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 kéto penguji usaha. Begitu kan negak kéné mémén cangé. Oh. Yé mémén nu balé TV ke tengah bubuk mau ke kété. Oh, bener. Yé bocah teka nyul nanah jani bo mek ke tengah. Tok boya bangun kena. Aduh. Wih, dadi helikopter mémén né. Eh, jeneng cia. Dadi helikopter. Asam urat kan mémén ci kumat. Wah, tuh dia mati ada, jadi ci bangun. Wah, né malah nang helikopter, eh. Né sing helikopter né. Apa? Tukang ané di bangunan to apa ran to? Molen cocok. Ah, molen itu yang di WC. Apa Sumendra né ya? Ya orang Sumendra santong awak, kena aku kayak renong ya. Iya. Kenapa? Jadi sekuluk ada di pang. Ngalengan, woi, ngalengan yuk penonton apa maseka. Maksud ci bisa orang maseka kayaknya. Seka bedik apa mulai, oh. Coba kamu di depan dulu. Di sana, sayang. Diam di sini, saya akan menyanyikan sebuah lagu buat dirimu. Buat Uyi. Iya. Aduh, ai pengen. Ya, dengarkan lagu aku untukmu ya. Kasih nadanya, Wi. Dengar, dengar. Beli sayang, mai jebakin tiang, dini negak di samping tiang. Ada né kalorang tiang kén beli. Dadi cang rayu céléng. Beli sayang, gelo coba kiang tiang. Apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuah kén beli. Nanging suba bulan beli sabda kén tiang, dinga tiang beli suba ngelah tunangan. Sing lulu to. Rasa. Tunggu aja kejang-kejang. Ketelang yén beli alam, udah beli sayang, nampi beli tiang. Nyén bagus? Cang. Nyikonan kartu. Sabilang beli nepukin bemo beli inget ngajak iluh. Sabilang beli matemu tunyu beli inget ngajak iluh. Ebokné lantang, bangkiangné réngkyang, kulitné kacara kulit dongkang, baongné gondong, bangkiangné lénggong, mara paekin éh ternyata Nyi Bencong. Yék rémpong demen ngedar gedebong. Eh, ayo, malu. Lanjut ke malu. Ingat. Bang gending kéné malu. Mamiun. Adi mamiun? Mati. Awak sih. Mamuit tuh ada. Mati. Jawab laguné, Rai. Sabilang tiang nepukin beli tiang inget ngajak bemo. Wow. Wow. Sabilang tiang nepukin beli, beli sibuk bojo-bojo, jeneng beliné nyak cara kebo, beli mula anak mungoni bodo, mula sing kanggo setata loyo, demen beli ngajak tiang ka Bungalo. Bang cepok beli nagih pindo. Sing sabaran, sing sabaran. Mara tepuk nagih niman. Sing sabaran, sing sabaran. Jalan jani majanggeran. Tiang ngiring pikayun beli. Yéning sampun pituduh beli, jani jangger, sing sengi, sing seng jangger, sing sengi, sing seng jangger, setia ento ora roti. Engkén dong. Janggeré mula misi nongsok-nongsok kéto. Sik. Sing tukar ya posisi. Ah, tukar-tukar nah gampang. Ya. Jani jangger, sing sengi, sing seng jangger, sing sengi, sing seng jangger, setia ento ora roti. Karena Kenapa? Kéngkén. Di tengah sing mandong soal. Ah, di tengah lu. Di tengah sing mandong soal. Ijang, ijang, eh, sing, sing, i, sing, sing, jang, eh, sing, sing, i, sing, sing, jang, eh, setia ento roti. Mesiat sareng yo. Ci ngoyong pelih. Ci ngoyong pelih, né cang di tengah. Né mai, né mai. Di tengah harus nawang posisi. Ci mai. Ci mai di tengah né center. Oké. Yén kemo timpalé kena tongsok. Ci ujang mai. Tangan nongsok. Oh, gitu nah. Jang, ijang, eh. Sing, sing, i, sing, sing, jang, eh. Sing, sing, i, sing, sing, jang, eh. Setia ento. Ci ujang. Ya, Mas. Ci seken seduk, né. Seduk seken ciné. Nah, mun seduk, mau ngamah malu. Aduh, timpal cang kéné. Seduk, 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 akhirnya masuk rumah sakit. Kaé satuan bodoh, kaé. Celana. Ci kéngkén né. Engkén. Kalau baju malu. Oh, mau beli baju Cino. dadi mangku deh, sing dadi kéto. Jero nai. Ngudiang. Gending jero adat. Ih, Déwa Ratu. Ini ngudiang masih kéto. Ci ngudiang masih kéto, batis ci. Ngudiang tuh. Kéné to misi ikut kuwi. Ah, misi lalancingan, cara cang. Eh, baru bener. Ah, nek apel ada anak tuang ci. Tuh, ngudiang sang ngoncing apel. Kéto nang ci sang. Tuh. Sang kopi tuh. Eh, nek batis lemo. Jero nak istri tiang mataken, sapa sira jeroné wénten niki di tengahing alas. Beli kalau mataken, taken tungkunan titiang. Sing tiang ngomong pedidi. Nyi ajak ngorta kok. Nyi bu ajak cang ngorta. Kalian cang nak lain. Sira jeroné niki. Singgih beli sareng tiga. Titiang wantah widyadari, ai, ai. Yén né dedari, to kok mai. Tumbén nepuk dedari pun sengeh. Déwa, singgihnya titiang beli. Tiang nak ngalih sarining amerta. Kuana titiang nangun yadnya di gumin tiangé. Ngalih tiang ané madan tirta amerta. Mriki beli kawidanan titiang ring tengahing wana. Cuma ngalih ané madan tirta amerta to kan beli. Tirta amerta. Karena ada koné di tengahing ranu, di tengah danu, ada tongos bisi kelebutan to genah tirta amerta. Sayuwakti nyén beli. Mriki ring kawidanan titiang ring tengahing wana. Nak memang wana wénten, ané kénten. Oh, yén ada tongos kelebutan di tengahing danu, to tunas titiang, angon titiang nunjugang karya. Angon karya, angon karya. Kalau angon titiang karya ada apa sih? Wénten, beli. Nggih, sampun di tengahing danu. Inggih, sayuwakti. Suba saja ada kal tunas titiang, apa ja angon titiang numbas? Pejati, bebantenan, mas, mirah, pipis, onyo kal angon. Yén kénten yén bebaosan beli. Boya ada titiang ané manunas ané madan arta brana. Ané katunas titiang wantah katulusan yén pamuputang beli. Oh, sarining pejati, sayuwakti. Sangkaning sujati titiang ngaradirta, gumanti saja jati-jati, ngamong désa tua, pang saja sangkaning tradisi tua majalan di gumi iraga. Nah, itu lan bareng-bareng mapamit. Ratu dan tiang sareng sami, kanggiang angkat rauh inggih tiang prasida maya, kirang langkung nyuwun pangampura. Dumadak dumadik setata ngawirna segera budaya. Asiki pinunas titiang semeton titiang sareng sami, sapunapi antuk tetap menjaga kebersihan lingkungan, antuk mengelola sampah yudane secara mandiri lan soang-soang. Titiang Godén Sengap. Tiang Godén Sengap. Titiang Désa Rai. Titiang Kabubutan. Titiang Banyu. Sarengin penabuh duweni sareng tukang keyboard, mangda sami nusul pamit marang Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.